Og fimm, fjórir, þrýr. Velkomin á Rúf, heima á öll okkar. Það alveg bara með mér, það tókum við. Það er að taka nú sambandi. Þetta allt í lagi. Aftur, aftur. Hans hægar. Velkom. Flott. Ef það einhver maður heitur í dag, þá það Björn. Hvað svarið hann? Jó, ok. Það leikur í gangi, sko. Það verður að horfa leikinn. Já. Passa þessi að horfa í sömu átt, annars er þetta til vandræða. Ok. Ok. Finnst þér það eitthvað sem að hæfir landsliðsmann í handbolta? Þú lítur líka beint í augað. Það verður ekki sæl. Fylgist með EM á Rúf, okkar heimavelli. Ok. Einhvern frábær leikur hjá þér í dag, hvað fegst þér í morgunmat í morgun? Ég fekk mér hafragraut eins og þú náttúrulega klárlega eftir að þekka. Svo bætti ég smá lambakjöti út í það. Ég finnst hálfviti. Anskotinn maður, jöfnvillinn! Þetta minn núna atvinnum hann á hálfvita. Jæja, ok. Hvernig endaði hann? Við unnum held ég. Þeir skoruðu sem síðasta marki, telur það ekki tvöfald? Hans meiri sveiflu, þú tekur það inn. Þetta allt að koma, ég að fara að... Og fimm, fjórir, þrír, tveir. Það hlýtur að vera gott. Fimm, fjórir, sorry, aftur byrjum, látum við að drúla. 10 sekúndur, kamera 2. Og 5 4. Er þetta bara 5 góðir? Þú varst að vera 5. Nei. Ég er bara grænn. Já, ég er bara gaur. Okay, flottir. Nær. Mikkar út af gas. Hættu að horfa á mig. Hættu að horfa á mig. Það er svo sem búið að berja hann hjálunni. Nei. Shit, maður. Ok, ok. Og fimm, fjórir, þrír. Þið fannst ekki nóg gott. Þetta er djók. Getur ekki, já. Þrír, tveir, Jesús minn. Þú helst ég var að jóka því ég hildi að byrja hann í tveimur. Nei, ég er hálfviti, jálfur. Ég er frá fyrir. Shit, jálfur. Ég á tvö börn, sko. Það setja þau í planin, sko. Og fimm, fjórir, þrír. Nei.